daoibh is muise Clíona, agus tá muise go le Lord le faoi na chéadfa, siad sin réalt, éisteart, báú, blás agus taol. Inniu tá muid go le háisiart leis an chéadcin, réalt. Réalt na súil. Súil, súile, réalt na súil. Tíam banana agus tíam úl. Céad sin sibse. Caigi háart. Céad sin sib. Má tá sibh tíbhastí, Jean sibh tablet nó solas. Má tá sibh tíbh muoi, céad sin sibh. Beidir can nó eicleán sa spéir. Nes, de réid ghíomhar súile, de réid iad go team. Níocim rudidir bí, níl rudidir bí an. Nuair a bhíonn ar súile dreite, níocim muid rudidir bí, nuair a bhíonn siad fáscailte, tíonn muid ahan rud. Mar sin, tá réalt na súil ionta tábhairt a dúin.